Bocah, mana ya? Ombeng. Duh. Duh. Ombeng. Astagfirullahaladzim lu, Beng. Gua panggilin. Orang mah nyaut apa? Gua lagi sakit gini. Lu malah main HP. Main game. Bener-bener bego lu mah. Ya maaf bang, gak dengar. Orang lagi main ini, main game tuh. Jadi kalah, jadi mati jagoannya. Mau ngapain sih bang? Mau ganggu baik. Masakin air gua mau mandi. Air panas. Gua gak enak badan ini. Lu main game aja. Abang sendiri kagak diurusin lu. Cepet. Ya udah bang, udah saya masakin airnya. Kalau udah masak mah, abang saya panggilin. Udah sana istirahat dulu. Lama-lama ya, cepetan. Kagak nyala, ah pusing basah ini. Mana? Ya. Bang, gak bisa ono kayunya basah, nggak bisa nyala-nyala ah. Bagaimana? Lu bego banget sih, Beng. Bagaimana ke caranya biar air mendidih? Bener-bener bego lu mah. Udah cepetan. Cari bagaimana ke biar mendidih, gua pengen mandi air hangat ini. Astaga banget, lu rombeng. Suruh masak air malah motor digerung-gerungin. Ini lagi masak air, Bang. Atau suruh masak air ini belum mendidih, ketahuan kayu basah ono. Ah, coba buru-buru bae. Ketahuan gua lagi sakit. Pengen mandi air panas. Astagfirullahaladzim, bener-bener adik goblok rumah. Ngeselin banget lu.